بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini tentang ayat-ayat iman. Siri yang ke-19. <coughs> siri yang ke-19 akan membicarakan tentang pergaulan dengan isteri dan hukum hakamnya. Ustaz ulang sekali lagi. Siri yang ke-19 dari tafsir ayat-ayat iman di bawah tajuk pergaulan dengan isteri dan hukum hakam yang berkaitan dengannya walaupun topik ini sudah kita bahas beberapa minggu yang lalu kerana ia terdapat pada tafsir juz yang ketujuh surat an-nisa topik yang sama. Tapi pembahasan kita pada hari ini karena ia termasuk salah satu dari ayat-ayat iman yang diawali dengan ya ayyuhallazina amanu. Walaupun topiknya sama, <coughs> anggap sajalah sebagai pengulangan. Mudah-mudahan pemahaman kita menjadi lebih mantap. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang berhalangan mendengar pada ceramah dahulu. Topik ini berdasarkan ayat 19 hingga 21. Dari surat An-Nisa', sebelum kita bahas, bagus juga kita tahu sedikit sebanyak hubungan ayat ini dengan ayat sebelumnya. Ayat ini... yang akan kita bahas nanti menyuruh dengan beberapa suruhan dan beberapa larangan antara lain kita dilarang orang-orang beriman dengan kata lain tidak halal membusakai wanita atau mewarisi wanita dengan jalan paksa. Dan kita juga dilarang untuk menyusahkan wanita. Tapi gaulilah wanita dengan baik. Itu antara lain perintah dalam ayat yang akan kita bahas pada pagi ini. Tapi bagus juga kalau kita sebut Apa kandungan ayat-ayat sebelum ini? Sebab semua kita tahu Susunan ayat itu Atau urutan tertib ayat Antara ayat Yang baru Dia berkait rapat dengan ayat-ayat sebelumnya Ada kronologisnya. Ringkasnya, pada ayat-ayat terdahulu sebelum ayat ini. Jika istri melakukan perbuatan keji, jika istri melakukan perbuatan keji secara nyata. Umpamanya berzina, umpamanya nusyuz wanita tersebut hendaklah dikurung sampai mati Kemudian ada perubahan-perubahan sebagaimana yang telah kita jelaskan dahulu. <coughs> Adapun ayat berikutnya yaitu ayat yang akan kita bahas pagi ini Allah Subhanahu wa taala pula melarang kalau ayat sebelum ini Allah suruh supaya mengambil tindakan tegas suami terhadap isteri yang curang. Malah pada peringkat awal mereka dikurung dalam rumah, tak boleh keluar sampai mati. Itu dahulu. Tapi ayat berikutnya ini Allah Subhanahu wa taala melarang orang-orang beriman agar jangan mempusakai wanita dengan jalan paksa. Karena perbuatan tersebut termasuk ke dalam salah satu adat kebiasaan orang-orang Arab jahiliyah. Ini ayatnya. Kita bacakan. Kemudian Ustaz terjemahkan secara literal. Kemudian ustad ikuti dengan terjemah maknawiyah tafsiran. Al-Insbilillah <coughs> Ya ayuhal ladina amanul la yahillulakum antaritun nisa akarha. ولا تأضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا, إلا أن يأتين بفاحشة مبينة أرتينيا ترجمة حرفيه Lihat ya bagi yang tidak punya buku surat An-Nisa ayat 19. Surat An-Nisa ayat 19. Terjemahan harfiahnya literal translation. Hei orang-orang beriman. Tidak halal bagi kamu. Yang haram. Kamu mempusakai wanita dengan jalan paksa. Dan janganlah kamu menyusahkan mereka. Karena hendak mengambil kembali sebahagian dari apa yang telah kamu berikan kepadanya. Terkecuali bila mereka melakukan pekerjaan yang keji, yang nyata. Maksud ayat ini Allah Subhanahu wa taala larang orang-orang beriman sebagaimana yang berlaku di zaman jahiliah. Di zaman jahiliah wanita yang diceraikan oleh suaminya bukan saja tidak layak mendapat harta warisan suami sama ada cerai hidup atau cerai mati wanita tidak berhak mendapat harta warisan tidak ada faraid sebab di zaman jahiliyah kedudukan wanita sangat rendah yang mereka bangga-banggakan adalah laki-laki. Kalau ditanya apa sebab Pak Ustaz? Sebab zaman itu berlaku hukum rimba. Yang kuatlah yang berkuasa. Selalu terjadi peperangan antara kabilah yang dapat mempertahankan kabilah atau suku mampu berperang hanya laki-laki. Sebabnya wanita sangat rendah. Malahan apabila suami meninggal dunia, wanita bekas istrinya itu diwarisi oleh adik beradik arwah suaminya. Itu maksudnya. Wanita tersebut sudahlah tidak berhak mendapat harta pusaka suaminya yang meninggal, malah dirinya menjadi barang pusaka. Milik adik beradik suaminya yang meninggal. Dan orang-orang beriman juga dilarang menyusahkan mereka. Karena nak mengambil kembali sebahagian dari apa yang telah kamu berikan kepadanya. Apa yang dibagi, diambil balik. Bukan menjadi hak isteri. <coughs> sebab mengapa ayat ini turun? Karena pada zaman jahiliyah jika seorang suami meninggal dunia ini dia. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Mengapa ada ayat seperti ini? Karena di zaman jahiliyah bila suami meninggal dunia maka ahli warisnya adalah lebih berhak terhadap wanita tersebut. Balu tersebut atau janda tersebut. Jika ada di antara mereka yang ingin mengawininya lalu dikawininya. Jika dia tidak mau mengawininya dia ada hak untuk menghalang wanita itu kawin dengan lelaki lain. Dan untuk menghapuskan Adat istiadat jahiliah itu Maka turunlah ayat di atas Okey itu asbabun Nuzul Islam datang Menghapuskan Adat tersebut Sebagaimana sabda Nabi Sallallahu alaihi wasallam As-saibu ahakku binafsiha min waliha wal bikru yustazanu fi nafsiha wa idnuha samatuha Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan jamaah Maaf hadis tersebut riwayat jamaah kecuali Imam Bukhari Maksud hadis janda lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Maksudnya janda tersebut sama ada cerai mati ke atau cerai hidup dia lebih berhak menentukan siapa pasangannya yang baru. Sebab dia dianggap sudah ada pengalaman. Dia lebih berhak menentukan pasangannya daripada walinya. Ayahnya, angkelnya, abangnya. Tak. Janda itu lebih berhak. Ini tidak bermakna janda tersebut boleh kahwin tanpa wali. Bukan. Wali mesti ada. Sebab itu rukun perkahwinan. Rukun perkahwinan ada lima. Laki-laki, wanita, wali, saksi dan ijab kabul. Nabi bersabda, La nikaha illa biwaliin wa syahidai adlin. Tidak sah suatu perkahwinan kecuali dengan adanya wali dan dua orang saksi. Jadi hadis tersebut yang membawa makna janda lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya, maknanya pilihannya hendaklah diutamakan daripada pilihan ibu bapaknya, angkelnya, adik-beradiknya. Itu maksudnya. Sedangkan gadis pula hendaklah diminta izin Jangan paksa. Diminta izin. Dan keizinan gadis pula bila dia diam. Si ayah bila tanya, "Nak, ayah mau jodohkan kamu dengan si fulan. Kamu setuju?" Kalau dia diam, maknanya dia setuju. Itu makna hadis hadis riwayat al-jamaah kecuali Imam Bukhari. Sambungan ayat yang ke-19 tadi. Itu baru separuh. Kita teruskan. Wa'ashiruhun bil ma'ruf wa in karihtum hunna fa asaa an takrahu syai'an wayaj'alallahu fihi khairan katsira dan bergaullah dengan mereka secara patut bergaullah maknanya wahai suami dengan isteri secara wajar wajar di sini maknanya secara sopan secara baik kemudian jika kamu tidak menyukai mereka maka bersabarlah karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak ini pula membawa makna suami jangan hanya lihat kekurangan istri. Tapi lihat juga lah kebaikannya yang banyak. Itu sebabnya sikap yang suka menyalahkan istri. Padahal kesalahan itu sedikit. Sehingga terjadi pergaduhan perceraian kerana suami tersebut tidak melihat kebaikan yang banyak yang selama ini dilakukan oleh isteri itu maksud ayat janganlah kerana kebencianmu terhadap sesuatu perkara Kamu akhirnya ceraikan, perlakukan istri sesuka hati, dibelasah, sama ada secara physically atau mentally. Dan kamu melupakan kebaikan yang sedikian banyak. Yang telah memasak makanan untukmu, mencuci pakaianmu, membersihkan rumah, mendidik anak-anak, dan melahirkan anak-anakmu kamu lupakan itu semua. Jangan. Disebabnya kata Allah, barangkali apa yang kamu benci itu di balik itu terdapat terdapat kebaikan yang banyak dari isteri. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang suami pernah mengadu kepada ustaz tentang perkara yang dia tidak senangi daripada istrinya. Lalu Ustaz bacakan hadis ini. Akhirnya dia dapat menyadari bahawa sikapnya itu rupanya tidak betul. Ini hadisnya. Riwayat Imam Muslim. La yafrak mu'minun mu'mina. In kariha minha khulukan radiyah minha akhar. Ini sabda Nabi yang bagus untuk kita jadikan sebagai panduan supaya rumah tangga itu harmoni. Coba dengar terjemahannya. Janganlah mukmin membenci mukminah. Maknanya janganlah suami membenci istrinya yang beriman itu. Sesama muslim jangan Janganlah si suami membenci isteri. Sekiranya dia benci kerana satu tingkah lakunya yang kurang baik, maka hendaklah dia redha pada tingkah lakunya yang lain yang banyak. Alhamdulillah. Akhirnya si suami Memahami hadis ini setelah ustaz jelaskan akhirnya mereka berbaik balik suami isteri. Harmoni balik. Dan ini banyak berlaku dalam masyarakat. Karena banyak dari kalangan masyarakat yang punya persepsi hanya ingat keburukan seseorang yang sedikit. Tapi melupakan kebaikan pasangannya yang banyak Kita teruskan dengan ayat berikut Ayat 20 Wa in arad tu musti bedala zawjim makana zawj Wa ataitum ihdahun naqintara wala ta'khuzoo minhu shay'a ata'khuzoonahu buhtana wa ismam mubina ini lain lagi ayat ini dan jika kamu ingin mengganti istrimu dengan istri yang lain tertarik dengan wanita lain ni andai kata sedangkan kamu telah memberikan kepada seseorang di antara mereka harta yang banyak maknanya dengan istrinya yang dahulu dia sudah bagi harta yang banyak maka janganlah kamu mengambil kembali daripadanya walau sedikit jangan ambil balik terhadap pemberianmu itu Apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan yang dusta dan dengan menanggung dosa yang nyata? Maknanya karena tertarik dengan wanita lain, dia mula fitnah. Istrinya ini tak taat, istrinya ini, istrinya itu dituduh dengan tuduhan-tuduhan dusta untuk membolehkan dia ambil balik apa yang dia sudah bagi. Orang beriman diingatkan oleh Allah jangan berbuat begitu. Dan kata ulama tafsir ini tidak memberi syarat. Maksudnya dia ambil balik itu kerana dia ingin memiliki wanita yang lain. Itu bukan syarat. Walaupun dia tidak ingin kahwin lagi, pemberiannya tetap tak boleh diambil balik. Apa yang dia sudah berikan kepada wanita tersebut. Tak boleh apalagi dengan cara menuduh memfitnah mereka-reka sebab supaya ada alasan untuk ambil balik tak boleh <coughs> itu sebabnya kata nabi sallallahu alaihi wasallam bila seseorang sudah beri sesuatu kepada orang lain a eh, beri sesuatu kepada B. Suami beri sesuatu kepada isteri. Lalu diambil balik. Kata Nabi, perbuatan itu sama dengan kamu muntah, kamu muntah sesuatu yang kamu makan, kamu muntah. Lalu kamu ambil muntahmu, kamu makan balik. Sama dengan itu. Dari sudut tidak patut dan tidak wajar. Sebab bila kita sudah beri sesuatu, itu sudah menjadi hak orang yang diberi. Bila kita ambil balik, kita Hukumnya berdosa Sebagaimana kita Makan balik muntah Yang kita telah muntah Iaitu sesuatu yang menjijikkan Jadi Allah SWT mencela, mencela Sikap suami Yang mengambil balik apa yang dia telah bagi kepada isterinya. Di sini ada tiga. Satu terdapat pada ayat 20 tadi. Dan dua lagi terdap, terdapat pada ayat berikutnya. Ustaz ada tulis di sini. Lihat muka surat 212 dan 213. <coughs> Apa dia tiga perkara yang tercela tersebut? Iaitu sikap mengambil balik pemberian yang telah diberi kepada isteri. Pertama sekali, pada ayat 20 tadi, "Apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan dusta dan dengan menanggung dosa yang nyata?" Apakah wajar? Di sinilah hadirin dan hadirat kita orang-orang yang beriman. Sangat mustahak faham Al-Quran. Sebab Quran adalah kitab pedoman, panduan Macam mana Al-Quran mau dijadikan pedoman bila tak faham? Nah, sekarang kita faham. Apa saja yang kita telah bagikan pada isteri, haram kita ambil balik. Apalagi dengan berbuat dosa, tuduh sana, tuduh sini. Yang kedua, dan yang ketiga terdapat pada ayat 21. Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza Sebab yang kedua pula <tuh> Ustaz terjemahkan dulu. Bagaimana kamu akan mengambilnya kembali? Padahal sebahagian kamu telah bergaul dengan yang lain sebagai suami istri. Yang selama ini dah berpuluh-puluh tahun bergaul suami istri. Lalu terhadap apa yang kamu telah beri, kamu nak ambil balik. Jadi Allah tanya Apakah kamu akan mengambilnya Padahal kamu sudah bergaul Bercampur Bergaul Dengan jalan Antara suami dan isteri Maksudnya apakah Kamu sanggup meminta kembali Harta yang telah kamu berikan kepada isteri Padahal kamu telah bergaul dengannya sebagai suami isteri. Jima dan saling bermesraan, malah hasil perkongsian hidup selama ini menghasilkan beberapa orang cahaya mata. Sangat tidak wajar bila pemberianmu itu kamu ambil balik. Bagaimana kamu sanggup memutuskan hubungan silaturahim Malahan sanggup mendedahkan keaiban istrimu di kalayak ramai, semata-mata dorongan sifat tamakmu dengan harta. Padahal kamu punya potensi untuk berusaha mengumpul harta dengan jalan yang lain, dengan cara yang halal. Adapun sebab yang ketiga mengapa tidak wajar ambil balik pemberian yang sudah diberi kepada isteri sebab yang ketiganya kerana mereka atau isteri kamu itu telah mengambil dari kamu perjanjian yang kuat apa makna perjanjian yang kuat iaitu akad nikah kita ambil daripada keluarganya ibu bapaknya sehingga akhirnya menjadi isteri kita kan dengan akad naik nikah akad nikah itu itu yang dipanggil dengan mitsaqan ghaliza suatu perjanjian yang kuat setelah terjalin perjanjian yang kuat dengan akad nikah ijab kabul lalu apa yang kamu sudah beri itu kamu nak ambil balik na'uzubillah min mudah-mudahan hadirin dan hadirat Keringkasan yang Ustaz sampaikan pagi ini dapat kita fahami. Khasnya Wahai para suami perlakukanlah istri kamu dengan perlakuan yang sebaik-baiknya sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang baik buruknya seseorang dengan ukuran sampai mana sikap baiknya kepada ahli keluarganya Apa kata Nabi? Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli Orang yang paling baik di antara kamu ialah orang yang paling baik terhadap ahli keluarganya Dan kata Nabi Aku adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluarga aku. Begitu sikap Nabi terhadap ahli keluarga baginda. Ustaz ulang sekali lagi. Hadis riwayat Ibnu Asakir daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Khiyarukum khiyarukum li ahli Orang yang paling baik di antara kamu ialah orang yang paling baik terhadap ahli keluarganya Dan aku kata Nabi adalah orang yang paling baik terhadap keluargaku Mudah-mudahan hadirin dan hadirat kita menjadi para suami yang baik terhadap ahli keluarga. Malah bukan saja terhadap istri, juga terhadap ahli keluarga istri. Bapak mertua, mak mertua, abang ipar, adik ipar, dan adik beradik istri. Itu maksudnya. Mudah-mudahan penyampaian singkat ini ada manfaatnya.